Sige, ganun. Inuot kong maghuna-huna sa atong mga kaagi. Kadungdong pa ko sa mga kalipay na imong ginahatag sa ako. Pero nagbago ka, mikalit lag biya. Abi kog ludray ma-expire, feelings po di ay. Dili na ko patuntuning musunod, di tawhana nga paasa. Murag kag kinsang gwapo, sige gingog, way buhi ay, pero maupay unang namin siya. Imo gikaon